Pherangni pillar Sakao Kawi Nokni electric connection Swnamnani Thangwi Pherang Kusubjagwi Thwikha Bisini Chidok umoni Khorang Tripura Mung Deni Ram Riang Pherang Kusubjagmani Yagolo pillar Sakani Klai Phaika Deni Ram Aboni Yagolo Lengzakhe Kumargat Sakam Nogot Langi Thangka Bono Bini Nokni Borok Phiaba Thwikha ni Saka Bono Sakam Nokni Saknani Rok Patimung Phasal Santa Jorawo Kumargat Thanani Ramnarayan Para Amsayo Phasal sarigo Pherangni pillar Sakao Kawi Nokni electric connection Thepanani Thangwi Bisini Chidok umoni Khorang Tripura Pherang Kusubjagwi Thimani Patimungo Wanamate Kamang Mawok Kalaikha Nukuni Bororokno Khobai Amsan Joto Lukurok Mung Deni Ram Riang Pherang Kusubjagmani Yagolo pillar Sakani Tolawo Klai Phaika Deni Ram Aboni Yagolo Logilogino Lengzakhe Kumargat Sakam Nogot Langi Thangka Bono Bini Nokni Borok Phiaba Lengmani Tei Sisa Phailia Deni Ram Riang Thwikha ni Saka Bono Sakam Nokni Saknani Rok Koktomawo Saiman Jaka Phasal Sanja Jorawo Kumargat Thanani Bisingo Khobjaknai Dew Valley ADC village ni Ramnarayan Para Amsayo Deni Ram Riang Mungi Khoroksa Borokni Nogo loose connection ni Bagwi Pherangni Jati Jungya ngi tongmani Aboni Bagwi loose connection no Swnamnani Bagwi Pherang Sheple Yawino Pherangni pillar Sakao Kakha Deni Ram Riang Phiaba Nokni connection Thepamani Jorawo Pherang Kusubjagwi pillar Sakani Klai Phaika o Sikla Aboni Yagolo Logilogino Lengzakhe Kumargat Sakam Nogo Tlangi Thangka Bono Bini Nokni Borok Phiaba Lengmani Tei Sisa Phailia Deni Ram Riang Thwikha ni Saka Bono Sakam Nokni Saknani Rok আধা ঘন্টা মোটামুটি আধা ঘন্টা আগে ডেনি রাম রিয়াং নামে 26 বছরের একটা ছেলে হসপিটালে লয়ে আসছে পেশেন্ট একটা এক্সামিনেশন করার পরে এটা অ্যাকচুয়ালি কোনো কিছু পাইনি ব্রড ডেথ আছে তো সব কিছু জিজ্ঞেস করার পরে জানা গেছে যে এটা ইলেকট্রিক শকে মারা গেছে তো বাড়ি এমনি রামনারায়ণ পাড়া তোমার কাছে আন্ডারে Postmortem paimani Yagolo Nukni Borokni Yago Yafari Ruzaka Mankathei Phiaba Phasal sarigo Pherangni pillar Sakao Kawi Nokni electric connection Thepanani Thangwi Bisini Chidok umoni Khorang Tripura Pherang Kusubjagwi Thimani Patimungo Wanamate Kamang Mawok Kalaikha Nukni Borokno Khobai Amsani Joto Lukurok Bureau Report Chini Khorang